สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยอะไรสักครู่นะคะก็เมื่อวานจบเที่ยงคืนเกือบครึ่งแล้วเธอก็นอนเกือบตีสามแล้วก็ตื่นใช่แล้วก็เธอก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะเขาแชร์อะไรสักครู่นะโอเคน่าจะได้แล้วแชร์อะไรเรียบร้อยไปเดินเรื่องต่อกันดีกว่าเนาะตอนแรกว่าจะเล่นวันศุกร์แต่ว่าวันศุกร์ฉันอยากพักมากกว่าจริงๆวันศุกร์นี้น่าจะเล่นวาวิลกาต่ออะแล้วก็ คิดว่าสัปดาห์หน้าก็ไม่น่าจะไรแล้วอะน่าจะพักมากกว่าน่าจะตัดคลิปใช่แล้วเพราะว่าฉันเปิดใน Hertz แล้วนะทุกคนเพราะว่าฉันเปิดใน Hertz แล้วสับใหม่แป๊บแต่ว่ายังปั้นไม่เสร็จไม่ได้เจอของอัพเอาไว้เพราะว่าอีนี่เผื่อการันตีเผื่อแบบหลุดเรทอีนี่จะได้แบบเก็บข้ามไปเลยแล้วก็กระเทยจะเปิดหลายคนต่อเพราะว่ามันก็การันตีแล้วที่แปลว่ากระเทยขอนับโลสักครู่ 606263มาต่อกันดีกว่าเดี๋ยวกระเทยไปเอาน้ำแป๊บไปต่อกันเลย
haven of memories. Every touch, every moment. Me! Oh, elegant lady. Are you here to listen to Lepos' song? What are you in the mood for? The love stories of the ancient Chrysos heirs, the turbulent era of the Chrysos War, the rise and fall of the seaside states. Lepos has it all. I wonder if there is a ballad about Nigador's madness as well as the mystery of Castrum Kremnos vanishing into the fog. Ma'am, you have come to the right place. There is such a ballad within my collection that is yet to grace the ears of others. Allow me to sing it for you. The war of 1,000 years has drawn to its close, and now the world descends into a long night of chaos. Oh, valiant Titan, tell me, how did your golden heart shatter into 1,000 fragments? Oh God, have you grown weary of your endless strife? Then how do you justify your ruthless tyranny? And how shall you cast off the darkness that so deeply shrouds your divinity? Oh God, have you forgotten the glory of old? Then how will you defend your dignity? And where shall your faithful subjects find their home? Oh, mighty Nigador, the truth is clear to us all. Your steadfast divinity is not vanquished. You are shrouded momentarily by that encroaching black tide. But you never faltered, nor did you flee. Your golden warrior spirit, brave and bold, will conquer the black tide as foretold. To the throne of Kremnos, you'll return once more. Our God, our King, to aid your timeless struggle, we have prepared a grand ritual. Please grant us the honor to touch your soul with our humble hands and present to you this sacred sword vessel. It shall consecrate your eternal life and enshrine your everlasting glory. Me, ma'am. Ma'am. Thank you, esteemed bard with an enchanting voice. Your ballads will endure through the ages, serving as a bulwark for Akama. ไปตรงไหนต่ออีกนะ Ma'am! Cartonis. Come to think of it, I remember hearing about them making a holy vessel for Kremnos. Oh, Castoris. Outlander as well. To Cartonis, what brings you? I remember the Kremnoans commissioned you to craft a divine object before. Do you happen to recall the details? Ah, happened it did. Why ask, do you? Thousands of marvels of weaponry I crafted. Remember them all. Impossible it is. Outlander, forgive me. Help I cannot. That makes sense. With such a long life, the Grand Craftsman can't remember every single item he's made. Ma'am! Ma'am! Me!
feeling all right? You were in the same state as when you were with... Grand craftsman. Anything my forging has, the finest stones in Kremnos, give me. The golden blood of Strife Titan, find me. The sword vessel I shall craft. บ้า Does ตาย that mean คือ we แบบ have a มันเรียน deal? ประวัติศาสตร์อะ And what of your payment? For a commission of this magnitude, proper compensation must be ensured. Payment simple. Peace for my people. Mountain dwellers, no longer servants or fighters for Kremnos. Ever. You have my word, Grand Craftsman. Me. Mister, are you feeling all right? You were... was it because of this little one? That's the ability to look into others... Mem. โอเคเดี๋ยวเดินขึ้นพักยานกลับแล้วก็เดินขึ้นต่อคือค่าเสียยังหายอยู่แผ่นหน้าใช่ว่าจะต้องกลับไปเล่นญี่ปุ่นจริงๆอ่ะ There seems to be a new show at the Bats today. Mem. Is that... Damionis? Did Lady Aglaya release him already? I've heard some bad things about him. He may have some talent in the arts, but if it weren't for him, you and Don Hong wouldn't have been interrogated by Lady Aglaya. But if Mem thinks he has some valuable memories, we'd better ask him in... ต้องไปคุยกับมันอีกเหรออีดอก Who's that? I'm busy working on a scene. Please don't. Oh, us the esteemed Outlander. How have you been? It hasn't been all that long since we last met. Well, Lady Aglaya is quite lenient. She let me go after I made a vow. Rest assured, I'm not foolish enough to make the same mistake twice. And breaking a vow with Lady Aglaya would be like... Castrum Kremnos? Well, for us unarmed civilians, Nikodor's territory is off limits. Even in the past. Oh, no. Wait, I just remembered. I did visit Castrum Kremnos once. Let me find it for you. Yes, this is the one. I can't believe I still have it. Could you tell us the story behind it? During the final days of the Krasos War, the final festival took place in Castrum Kremnos. However, and due to the tense situation, few outsiders were willing to compete. Why? I gathered the courage to go there, but I found the atmosphere of the festival to be quite strange. It felt more like the Kremnoans were preparing for a mysterious ceremony. Sensing something was off, I snapped a photo outside the city and then left. What followed was something completely unexpected. Would you mind giving us the photo? We're trying to piece together clues from that time. Oh, sure, take it. Think of it as my way. Mem. กูไม่เข้าใจว่ามึงใส่ภาษาคนไม่ได้หรอ Is everything in order? If so, we need to meet up with Lords Finon and Mighty. Before we leave, I'd like to check with Lady Aglaya again. Do you mind waiting for me, mister? ได้เลย Everything's set now. Let's head out, mister. กินอยู่แล้วอีดอกกูแค่ตื่นมาแล้วสะอึกก็ยังไม่หายเลย I just don't want to see her disappointed.
Lady Aglaya's contributions to Akama deserve more appreciation, but people mostly see her as distant and aloof. We don't have time to talk about this right now. Let's set off. Hopefully, this little one will help us recreate the memories of Castrum Crem. Ma'am. ก็คือให้กูเปลี่ยนเป็นมุมมองอักเรียเลย Remember, Aglaya, whether it be the Crisis heirs or the Council, our ไม่ว่าจะ positions เป็ are นผู้สืบ entrusted to us ท้าย by โล the หิต people ทอง of หรือผู้ Akama. อาวุโสตำแหน่งของเราก็ล้วนได้มาจากพลเมืองของโอเคมาทั้งนั้น Before you attempt ก่อน to ที่จะพยา overreach ยาม and รับ make จะตัดสิน decisions เกิน beyond หน้า your ที่ของ place, ตัวเอง take a เรานึก moment ถึ to งส recall ภาพ the สง Crisis ครามยุค War ทอง and ให้ what ดี became นึกถึง of จุด those จบสุดท้าย heroes. ของวีรชนเหล่านั้นก่อน If you're not แต่ถ้า well ไม่คุ้น versed กับ in ประวัติ that ศาสตร์ในช่วง history, นั้นก็ให้เธอคนที่ have ส her อนอีก refresh ครั้ง your ก็แล้ว memory. กัน Do not be concerned, Elder Kindness. Following the ไม่ต้องห่วง prophecy's ใจเพื่ออาวุ guidance, โสแคร we นเน shall ส cast เรา down จะ the โค่นเหล่า gods. เทพเจ้าด้วย In การ the ชี้ new นำของทรัพยากร world, ศัก no ดิ์สิทธิ์ god will stand ในโลก above ใบใหม่ตาม humankind. คำสัญญาทำใดนั้นจะไม่มีเทพเจ้าตนใดเหนือมนุษย์อีกต่อไป I'll จะรัก hold you to that สัญญาของ promise. เธอไว้เลิกกัน For now, the pampered เด็ little ก girl สาว has ที่ถูก grown ทะ up นุ to be ถนอม a ไปอย่างดี shrewd ในตอนนั้น politician. ได้กลายมาเป็นสัตว์ทางการเมืองที่ Should ฉ I be ลาดหลักแหลม pleased เส้นแล้ว or ถ้าควรจะดี concerned? ใจหรือเสียใจดีนะ Times are ยุ changing คสมัยเปลี่ยนไปอย่างรวด drastically, เร็ว and ทุกคน people ต่าง must ก็ต้องปรับ adapt. ตัวไป I'm not the ฉัน only ไม่ใช่ one คนเดียวที่ committed to มุ่งมั่น making a เปลี่ยนแปลง difference, หรอก Elder ท่านผู้อาวุ Kindness. โส My teacher and I have แต่ other อา pressing จารย์ยัง matters มี to เรื่อง attend สำคัญที่ to. ต้องจัดการ Please, see ขอส่ง yourself ตรง out. นี้ก็แล้วกันนะคะ Well, หวังว่าใน I การประชุม genuinely ส hope ภา that อา at วุ the โส next คราว council หน้า meeting, คนที่ถูกพิพากษา you won't be ตรง the one กลางวงแหวน standing in นั้น the ไม่ใช่ middle. เธอนะ facing the judge. Aggie! แอกกี้ไม่เป็นอะไรใช่ไหม It's nothing more than an นี่เป็น empty การ threat, ขู่ที่ไร้ความหมาย much like before. แต่ก่อน A reflection of แต่ their ก่อนไม่ infinite มีผิด fears. เป็นการแสดงให้เห็นถึงความกลัวในใจของพวกเขานะ So sorry, ขอโทษจริงๆนะแอกกี้ If we ถ้า were พวก more เรา mature, เป็นผู้ใหญ่ you มากกว่า wouldn't นี้ have ค to งไม่ต้อง face ให้เธอแบกรับทุกอย่างเพียงลำพัง Why ขอ apologize? โทษทำไม We each have ถ้า our กับ own คุณก็มีแค่ทำตามหน้า responsibilities. ที่ของตัวเอง But seeing how they give you a hard แต่พอ time เห็นเธอ makes เดิน us หาเรื่องตลอด sad. พวกเราก็รู้สึกเสีย Angry. ใจ แล้วก็รู้สึกโกรธด้วย Would you like me to slice their throats with golden threads? คุณ It อยาก will be ให้ done ฉัน in a ใช้ได้ flash. ทองเส้น All I ของ need พวก is เขา your ไปละ blessing, เรื่อง and นี้ the ง่าย council เหมือน will พ be ลิก no ฝ่า more. มือ ขอแค่คุณเห็นด้วยฉันก็สามารถทำให้สภาอาวุโสกลายเป็นแค่ประวัติศาสตร์ไปได้เลยพูดจาเลยน่ากลัวเนี่ย อย่าให้พวกเรากลัวแบบนี้สิแอกกี้ I'm Lol, just Linda. teasing you. I knew you were ว่า joking. ว่าแล้วว่าเธอตลอดเล่น วิธีการปลอบคนอื่นของเธอนี่ออกแปลกเกินไปหน่อยนะ However, แต่ after you พอเธอ said พูดแบ that, บนี้ we ว่าเราก็รู้ somehow สึกส feel บาย a ใจ bit ขึ้นบ้าง better. แล้วนะขอบคุณนะแอกกี้ We find humor in hardship because our humanity still endures. พวกเรายังมีความเป็นมนุษย์ก็เลยมองหาความสุขในความทุกข์ไงล่ะ So, Yeah, about maybe one the that, like, infiltration a- Snowy mentioned earlier, ที่ไพ่ did ด้าน you พูดถึง find บ้างไหม anything? Don't worry. ไม่ต้องห่วง Even without ต่อ their ให้ไม่มีข้อ intel, มูลของ I've พวก already เขา detected จะก็ hidden ตรวจสอบขึ้น currents ใต้ within the น้ำ city. ลากเมือง A ได้ trivial issue. ถึง Nothing คิด I ยุ่ง can't ยากนิ handle ด on ห my น่อย own. แต่ฉันก็สามารถแก้ไขตัวเองได้ Do you need to inform the city ไม่ guards? ต้องแจ้งผู้ทหารมาศักดิ์สิทธิ์หรอ That would แบบนั้นอาจ alarm จะทำให้ Artemis ชาวเมืองโอ citizens. เคมาแตกตื่น If ได้ they learn that the ถ้าพว enemy กเขา can รู้ว่าศั bypass ตรู the สามารถหล Chrysos บเลี่ยง heirs ผู้สืบ and สายโลหิต infiltrate ทอง the และแทร city, กซึมเข้าไปในโอ the เคมา situation might แต่ spiral นั้นอาจ out จะ of ควบคุมสถาน control. การณ์ไม่อยู่ก็เอาก็ได้ Is there anything you'd like us to help ถ้า with? ใครมีอะไรให้พวกเราช่วยไหม It's fine, ไม่ Treeby. เป็นไรหรอกอาจารย์ As we discussed ถ้าตามแผน earlier, ก่อนหน้านี้ละกั you น need to คุณต้องเตรียม prepare พร้อ for ม the สำหรับคม blade of ดาบแห่ง fury. ทันดพานะ We got พวก this. เราเข้าใจแล้ว Don't ล่ะ exhaust เอ็ก yourself, กี้ Aggie. อย่าฝืนตัวเองมากเกินไปนะกูก็อย่าฝืนตัวเองด้วยค่ะ The nymphs have located the source of the disruption. I should check with the garment maker for intel. กระตุกกระตุกโผกระตุกชับเลยเอา Infiltration. Nikador would never resort to this if they were in their right mind. What exactly led to their loss of divinity? The answer lies behind the fog. I hope Castros and that Outlander can uncover the truth.
Garment maker, can you give me the intel the nymphs have gathered? The lower city. It's good that the infiltration hasn't reached the baths yet. The risk remains manageable. The rift must be sewn shut with golden thread before disaster occurs. คือมึงให้กูลงไปเย็บรอยปริเพราะงั้นA reward with no risk? I'll take it.แล้วเธอเล่นจบยังล่ะมานอฟเมื่อวานเล่นถึงตี 2เลยนี่เล่นจบยังIf the enemy were to infiltrate from here, the damage could be catastrophic. I'd better deal with it at once. Ouch! Which way you going, Julio? Bartolos? Oh, it's Lady Aglaya. What a delight to see you here. Praise for Kelly. Every inch of your skin is glowing like the dawn itself. How can you still mix up the Skyfather's name? It's Kefa... Never mind. I bet you did that on purpose. Tell me, Spirit Thief, why are you hiding in the filth? We're just trying to get rid of anything that's See? We turned this crazy stone monster inside into pieces with our spectacular skills. The traces of corruption have indeed... We would never dream of deceiving you, Lady Aglaya. In all of Akama, you are... Save the smooth talk, Spirit Thief. I can tell you're feeling nervous. On second thought, since you're right here, I must ask you one more question. Where is ไซ Cypher? เฟอร์อยู่ที่ไหน There seems to be a misunderstanding, Lady Aglaya. Even though she and I work in the same trade, it doesn't make us allies. On the contrary, we're more like competitors. No competitor would want to cross paths with one another. Forget it. If you see her, let her know this. As demigods, we can't avoid our duties forever. All right. Understood, Lady Aglaya. If there's nothing else, please excuse. Wait. If my suspicion is correct, are you skulking about in the filth to keep something hidden? Return what you've stolen, and I'll let you go. อีดอกรู้ทันด้วย What rotten luck! Why did I have to bump into her? Oh, venerable Zagreus, may I borrow a fragment of your weakness? I urge you. Run! How predictable. Did you truly think you could outrun me? It was worth a try, wasn't it?
got any more tricks up your sleeve? Let's see them all. Darn it! That was so close! Go on, take it all! Help yourself to everything I toiled for! Well, you got me. Even if I starved to death, nobody in this city would so much as blink an eye at my plight! Oh, you poor thing. But you don't actually need to eat at all, do you? ดูท่านอีก You heartless woman! I never want to see you again! Not for all the gold in the world! Farewell, Bartolos. Be sure to get my message to Cypher. I need to ensure that I leave no trace behind, so that no one suspects anything. Time to move on to the next nymph. Good day, child. Child? Huh? Tell me everything, child. My knucklebone talisman fell into this really frightening place. It's so dark and scary. I'm too afraid to reach in. Ah, I see. Don't worry. Just do me a little favor, okay? I want you to turn around and count to 30. Show yourself, worm. Even a child's toy isn't safe from your grasp. Is greed one of your vices? Return to the dust, wretch. กูต้องสู้อีดอก Enemy targets detected. A little more heat. I hit the mark. Ah. Another journey begins on the still waters of oblivion. I weep for the departed. It too shall fall. Is this what you're looking for? Yes, that's it. Thank you, Big Sis. Big sis. Something on your mind, Big Sis? Nothing. But promise me you won't play on the streets alone from now on, even in Akima. Your vulnerabilities will make you a target for others' malice. For many, it's easier to do wrong than to do good. Believe me. Big Sis, your words are so hard. Sorry. It seems I've forgotten how to talk to a child. You're innocent. That's all right. I might not understand everything, but I still appreciate. Oh, and by the way, you look so pretty. Just like Goddess Nestia on the teleslate. So shiny and sparkly. Your eyes are like two beautiful gems. I'm so jealous. I want you to have this knucklebone talisman, Big Sis. I hope it brings you luck every day and keeps you safe from bullies. Thank you, child. There's one more threat marked by the nymphs. พอพี่เรา Something wrong? Who goes there? Lady Aglaya! What brings you, Corruption and madness are lurking behind these anomalies. I must deal with them myself to prevent further troubles. But I don't want to alarm the public. Can I trust you, Honorable Guard? Absolutely, Lady Aglaya. You have... Thank you. If you don't mind, I will handle it from here. May Kefali bless you, Lady Aglaya. That young guard reads between the lines well.
If the end won't, I'd better focus on the matter at hand first. Filth, show yourself. It's truly pathetic. A soldier stripped of all glory, lurking in the margins like a parrot. Return to the dust, Titankin. Commencing support. Ready for another? It's better to make more seasoned. On the still waters of oblivion, I weep for the departed. It too shall fall. โอ้ย All the filth กูได้หัน wrought ไป by ใน the ที่สาม nymphs แน่ has เลยเนี่ย been อีดอก cleansed. I should go find teacher. Show yourself now, before golden thread is stained with your blood. Well, well. A demigod never ceases to impress. Not even a top assassin with a lifetime of purging experiences can slip past you. Yeah. What are you up to, Elder Kindness? Drop the act. You noticed my informants a long time ago, didn't you? You stayed silent to throw us off, so we'd let our guard down, while maintaining that everything you did abides by the Council's regulations. When it comes to schemes and manipulation, Zagreus can't hold a candle to the Council. That's quite flattering, Crisis Heir. We bear no ill will. We just want to reiterate that the Crisis Heir's governance of the Holy City is only temporary. A provisional transfer of authority during these extraordinary times. While gods see and hear more extensively, mortals have their own means of dealing with things. When that so-called prophecy crumbles, the destiny of Akama shall once again rest in the grasp of its people. Rest in the grasp of its people, or yours, Elder Kindness? Ease off on the hostility. You'd do well to remember nearly half of the elders stood against entrusting the Holy City to you in that crucial vote. I am but one voice in the dissent. Keep following your chosen path, demigod. Use every bit of your power to show that we are mistaken. ปีที่จะทวงมึงคืน But ล่ะ don't forget for a second, น่าเวอร์ in Amphorius, even gods are not above the law. I'm quite interested to see how long you can stick with this hands-on way of doing things. I will employ every means at my disposal to save Amphorius, Elder Kindness, or yours. Trinan, it seems she has begun to make... The dangers lurking within Akima have been eradicated. I've also cleansed the city of filth. Thank you, Aggie. That elder just now. Was she causing you trouble again? อันนี้ Worry เทรนนอน not. อย่าปิดโปรฟิต I'm เทรนนอน capable of... You should know that during the Chrysos War, Kindness was... An assassin known for purging the Chrysos heirs. I am aware. Like I mentioned before, the Council is not our adversary. At least not now. We should... You're right. We've taken all possible precautions against Nikador. It did not come easy, though. Trian is already near her limits. How much of her power is left? Taking this time into account, she should still be able to open the Century Gates 3. No, maybe just 2 more times. And after that? Trebi will take over as the gatekeeper, according to what we've agreed on. Waiting seems to be our only plan now. Indeed. Let us wait here in this garden, Aggie. Please enlighten me, Trinan. In the world as you perceive it, does the prophecy remain as clear
as it was when it first descended? Golden runes shimmer against the azure sky, and myriad fragments of words dance around carefully. The prophecy remains as clear as ever. Does it foretell the triumph of Finan and the others? It remains silent, seemingly cognizant of the outcome, though it's unwilling to let us in on the answer just yet. We're not going to be finding our solace in the prophecy this time, then. So be it. If indeed he is Fate's chosen child, then the prophecy is nothing more than a footnote to his tale. คือให้กูเล่นอาเกลียแค่นี้ ให้กูไปไหน Stream forth, gleam of old blades. อีดอกทางข้างหน้าตัดอีก แก้ไงนะ อ๋อ เดี๋ยวไปยืนนั้นหล่นเนาะ โอเค เอาไปด้านนั้นก่อน Stream forth, the gleam of old blades. อ๋อไปตามที่เขาบอกเนาะอ๋อ Stream forth, the gleam Set up of a old door. blades. Feeling lucky. Feeling lucky. Feeling lucky. Stream forth, the gleam of old blades. ได้ ช้ามากเลยนะทำไมมันอันนี้แรกวะ Stream forth, the gleam of old blades. มันตกลงมาช้ามากเลยนะทำไมไปไอ้นี่ได้วะ Nikador. They're still locked in battle. The battle is still raging. ต่อสู้ยังคง I ดำเนิน can อยู่สิ feel the นะ intensity ตอน even นี้ก็ from ค่ารุนแร here. งเลยทีเดียวแล้วเรามีสารของตัวเองเหมือนกัน Exactly. ใช่แล้ว We'll only be เรา able ต้อง to ให้ help ภาร them กิจ once นี้ we've ได้ seen รับ our มอบ own หมายให้ mission สำเร็จ through. ก่อนถึงจะได้ไปช่วยพวกเขาได้ Mem! ทีนี้ความทรงจำสมบูรณ์ที่สุดให้ฉัน Mem! อดีตให้ฉันฟื้นคืน Memmy mem! Mem mem! Mem mem! Me mem! Mem! Me mem! Me mem! Is that the gate to the คือ past? ประตูไปสู่อดีตเหรอ Let's go, mister. แล้วกันเถอะ We will unravel Nikador's เรา secrets เรามาร่วม together. ค้นหาความลับของนิกาทอด้วยกันเถอะข้อมูลของนิกาดอย
Castrum Kremnos. เมืองประการเครมโนส So this is how it looked like ก่อน before ที่อาคว Aquila ล่าจะ closed หลับ their ตาลง eyes. ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองสินะ We should first อันดับ figure แรก out which ต้องรู้ era ให้ได้ we've ก่ traveled อน back ว่า to. ตอนนี้เราย้อนไปอยู่จุดยุคสมัยไหน The memory fragments we เราจะ gathered ที่ from เรา them ให้เป็น all ต่างที่ point ไป toward the ถึง final ที่สุดของ stage ส of งคราม the ยุค Chrysos War. บางทีอาจจะเริ่มวิเคราะห์จากจุดนี้ก็ได้ We might be. It's quite intriguing indeed. เมือง The กา Castrum เครมโน Kremnos ส is เป็น no สถาน leisure ที่พัก spot หย่อ for นหย่อนใจ tourists. เราเป็นคนทำ We ตัวให้ shouldn't สนุก draw เป็น unnecessary attention. Let's start with the เรา city จะเดินรอบ surroundings. นอกกันก่อนดีกว่า We might be ที่ able to เราอาจ gather ได้ข้อ some มูลที่เป็นประ clues โยชน์ by จากคำพูด listening ที่ and ก็ได้ observing. Under all this resplendence แต่ใต้แสงนั้นมีกลิ่นความ is ตา the ยที่รุนแรง distinct stench of death. But even the most magnificent of deaths can never be sweet. Hello? What is it? May I ask if you're here to join the competition? Competition? No. I have no interest in meaningless sports. So, you're here for Nikador's festival? Utterly foolish. War has left its mark on many from this. แล้วคือกูต้องถามนักท่องเที่ยวอีกอีดอกกูเกลียดอ่ะเลิกให้กูสำรวจอะไรอย่างงี้ได้ปะ Crown Prince, Chrysos Heir, what a joke! Mydemos is just a coward. Those who deserted Kremnos with him have brought shame upon the lands of Fury. Despicable traitors will never bask in glory again. But Mydemos is undoubtedly the mightiest warrior among us. Who else can we turn to now that he's gone? What nonsense are you spouting? King Euripon, the rightful ruler, as long as we remain steadfast at his side. King Euripon, right, of course. The people of this time wouldn't know. He was killed by Lord Mighty. They are entitled to that rage. Because the Lord... But he did not leave out of cowardice. It was, in fact, with that, we should have enough to determine the time period. Finest weapons for sale! Come take a look! The sharpest blades in all gladiator swords. Looking to breeze? นี่ค่าเลยได้ไหมอ่ะ I'm as honest a merchant. The craftsmanship of a weapon reveals the time period it's made. ซื้อซื้อ Mister, much as we're in a memory of the past, impulse buy. May I take a look at that weapon? I've seen enough. ดูพอแล้วล่ะ Let's go, mister. Leaving already? Don't. Well then, come back any. Those weapons reek of blood. He เขาพ made ยายาม an ปก effort ปิ to ดมันไว้ conceal it, แต่เรา but ลอง traces ทำตา of ได้ death เราออก aren't ง่าย something you can ๆ easily ส่วนเรื่องที่สิน erase. ค้าพวกนั้นมาจากไหนฉันไม่อยาก I คิดเล shudder ย to even He didn't lie about แต่ the เขาไม่ weapon ได้ being โก one of หก Cartonis' เอาเงินสร้าง handiwork, คือโดย though. ฝีมือของคาโทนัส Thanks to its inscription, ดูจาก I now ดู have จาก a ลายที่ fairly สลัก good บน guess นั้น of the แล้ว time period พอ we're คาด in. เดายุคสมัยคร่าวๆของมันได้อยู่ It's a scroll written in the common tongue. We should... Courage, honor. Nikador did live up to these values. Kremnos seems to... If we can pose as... Let's run through everything we know. Lord Mighty has gone. It seems that we've traveled back to the... The safest bet is to play by the rules. Let's make our way into the city first. That should be the place to sign up. เ
Oh, such a pity. Those 3 warriors were so close to completing the trial, to emerge, and yet they... Next! Do we have any more war... This was a time when life was valued far less than bread. People hardly bat their eyelids at the savagery and death that had become... Oh, does no one have the courage to take up the challenge? Are you not prepared? Let me through. Why, it's you again, inarticulate fool. Unarmed, and yet you dare to think you can join the Kremnos Festival? I've told you before, this is a trial for 3! This is a trial that requires 3 people! If you can't even gather enough comrades to stand by you in life and death, it's time you went home and took up herding! Let me through. So you're not just Teams of 3. Mister, this might be our chance. We can enter the city with... Huh? Who are... You two. I see what that... As you wish. Good for you. You now have allies to court. The adrenaline-pumping scenes are becoming a bit tiresome. Let the trial begin. กูต้องไปนั่งย้อนอดีตก่อนเพื่อเข้าไปช่วยเพื่อน Can we enter now? Eager to meet your demise? Give me your names, warrior. Castorus. Nice. Galactic baseballer, Castorus, and Nias. It is an honor to see your true faces revealed by the radiant glow in the name of the 5 virtues. May your courageous soul... Lord Nias, may I ask what is it you are fighting for? Fighting needs no reason. I seek only to crush foolishness. They have fewer guards than I expected. I thought we'd be greeted with something more... intense. Meaningless. Why stall those charging? Death is not part of our plan. Look, there are 2 braziers on that and those mechanisms protruding from a prophecy tablet. Let's make use of the tools here to solve the puzzle. Look, we lit the brazier. You seem quite familiar with these devices. From the weakling, the Titan's creations. When did they become so weak? รีบจบดีกว่าเนาะ Rest in peace. Onyx. What's wrong, Lord Nias? Weak. Reduced to a servant of humans. Tôi sẽ phải tầm đến chân đầy. Họ mới đã khuyết ra chưa? Stream forth the gleam of old blades. Ý cái màn. Muốn thảไปลูกไป
แล้วกูไปตรงนี้ไงอ่ะตีมาดูก่อนไปSeek, and you will find. ได้สักทีอีดอก The gate has opened, as expected. A meaningless challenge to erode the patience of warriors. Barricades. We must find a way to remove them. Could it be a challenge that requires us to use the hand of Zagreus? Let's get closer and find out. โอ้ยพัสเซิลอีกแล้วอีดอก Zagreus, the embodiment of all things despicable, crumble to dust. The way ahead is now clear. Lord Nias, before we move on, there's something we must... You're not here for this foolish competition. How did you... You've been fighting to suppress your true thoughts within you all this while. You cannot deceive me. I know you have no care for that fatuous king's contrived glory. You can keep your motive to yourselves, so long as you stay out of my way. I've said it before. To obliterate the deeply entrenched... Now the true challenge begins. This is... เข้าไปแล้วเนาะไป Stream forth the gleam of old blades. These goons are much tougher than they seem. What a fine weapon! It's a real beauty. No one will guess it secondhand. Wait. Please keep it together, Mr. Hush. Looks like I've hit the jackpot this time. I hear it now. Pretend you did not hear anything. We'll find a way to make him come in. Stop at the next turn. If there's an assassin, we'll take care of him right there. Keep quiet. They sure are quick on their feet. One bag won't be enough to hold everything. After this haul, I shouldn't have to scrounge for leftovers for the next few days. If only this festival could go on now. Oh. That's why all of your weapons reek of blood. Well, I get it. Looting the arena like a despicable lowlife. Don't do it, Lord Nias. This isn't right. Please. Turn around, girl. Look at the corpses of those we crushed. You can cut down warriors without a second thought,
Give me a reason. Show me. Because he still knows how to fear death. Despicable or scum he may be, but he doesn't deserve to die here, nor become a sacrifice to the hand of shadow. It is the darkest force in this world, and if left unchecked, all light will be consumed. To answer your question, it is never the desire to kill that drives me to wield a sword, but rather Get lost, scum. Consider yourself lucky. Thank you. You. your mercy is appreciated, Lord Nias. Make no mistake. This is simply a commendation for your courage, not a sign that If I understand you correctly, this trial isn't over. ไปต่อพันสวัสดีอีกแล้ว It's the same mechanism. Let's clear this trial together, mister. รอบหน้ากี่ชั่วโมงเอ่ยรอบนี้7-8 ชั่วโมงเนี่ยรอบหน้ากี่ชั่วโมงฮะโอเคเอาลงน้ำก่อนเนาะเอาไป Stream forth the gleam of old blades. ปิ้วไป One more to go.อันนี้ต่อเดี๋ยวนะแปลว่าอันเนี้ยต้องวางข้างล่างแล้วก็อันเนี้ยสลับใช่ยังน่าจะใช่แล้วมั้งน่าจะถูกแล้วล่ะไปกูเกลียดพัซเซิลอีดอกร้านวีลาสังหรณ์ว่าพัซเซิลจะเรียกตั้งแต่กูเห็นไลฟ์แพดแล้วไลฟ์แพดแล้วกูเห็นวีลาแบบแปลกๆไปแล้วแต่ว่าพัซเซิลจะเรียกแล้ว
should have done it, right? Let's recover the miracle from the tome, mister. Yeah. ได้แล้วเนาะได้แล้วล่ะได้เปิดประตู Stream forth, gleam of old blades. Are there others who made it this far? Never underestimate those who step into this arena. They are skilled and courageous beyond measure. Brave one, step forth. Brave one. Oh, brave one. Come closer. Are you calling out to me? That's right. I am. You have the blazing star of Cast. I think you're right. Aging and we need salvation. I did not come to save anybody. Or Perhaps. Forge on then. Lord Nias, the calling you're heeding. comes from the depths of this city. We're close. So close in fact. Such carnage. Whose desires does this festival truly serve? A beast that has lost sight of its target. Lord Nias, now that we're at the very heart of Castrum Kremnos, it's time to let you in on our goal here. While we do not expect you to work with us, we do not wish for conflict either. Speak. We came here to find a way to destroy Nikador. We received intel that the Titan of Strife had lost their reason and is now trying to create an immortal vessel for themselves. If we do not stop them now, they will pose a grave danger to the future generations of Amphorius. Grave danger. Our goals are not in conflict, girl. Find the Titan, and we can both get what we came for. Better off forgotten. The souls of the sacrificed are still wandering. Perhaps I can learn some. ก่อนเลิศอะกูต้องเคลียร์ก่อนเนาะ Stream forth the gleam of old blades. Reveal yourself, O warriors. I ask for you to guide us. You can rouse the dead. No. I can only summon souls that haven't fully passed on. Stream forth the gleam of old blades. O ye who cannot rest in peace, tell us. Do we really just leave them like that? The putrid stench of decay here is... Yes. Didn't you hear? This is part of the ritual. We keep the challengers coming and... Fabricating a spurious war and... This barbaric method of theirs, the soul, can reveal evil. What's wrong, girl? Guiding souls takes a lot of energy. But I'm fine. Look. Oh, restless soul. How much longer is this festival going to last? Be patient, for our plan At is the rate still of underway. Sealing a Never Titan's mind, soul is no easy... Priests can't... Sealing a Titan's soul. Could it be the sword vessel in... Foolishness. Perhaps now... They are fighting against the uncowards. Lord Anias, you seem to know a lot about that Titan. The whispers I'm hearing.
May very well. They're beckoning to us from the other side. Why? The next one. We need to last till the next one. Stream forth the gleam of old blades. Stream forth อย่ามายุ่ง the ตา gleam of old จะรีบส blades. ปีดในเรื่องน้อง Lost souls. Tell us. I'm fine, mister. There's no need to worry. Lost souls. Tell us. What have you heard? Have you heard? King Europon's advisors are coming up with a plan to launch an all-out attack on Akama. With just a handful of soldiers we have, they're absolutely out of their minds. That's the long-term plan. Our priority for now is still to complete... So their plan to attack Akama was conceived that long ago? I knew it. Lord Anias? I've long suspected that you two are not from here. No, not just that. You're not from this era. Is it Oryx? No. They would not be capable of such power. Calm yourself, mister. I believe he has no ill intent toward us. Your guess is correct, Lord Nias. We are not from this era. Someday in the distant future, a mad Nikador will drive our companions and our homeland to the brink of destruction. The reason we came back here. Their madness will last for thousands of years. The destruction created by human folly is... The souls are still lingering here. Don't push yourself. We're almost at the end. I can sense it. Stream forth the gleam of old blades. Oh, อีนี่เลิกขโมยของกูก่อนโอ้ยยากจัง Commencing support. How about letting the enemy strike first? Enemy data secure. Net markers activated. Time for a good old counterattack. A little more heat. On the still waters of oblivion, I weep for the departed. It too shall fall. Another blood debt repaid. ก็เอาของกูขึ้นมาจ้ะเนาะขึ้นมา Oh, restless soul.
Mr. Lost Souls, tell us, what have you heard? Courage, honor, tenacity, and sacrifice. Their divinity was split into 5 parts. Oh God King, where did you lose your reason? We will keep searching for it. We must find it. I never knew ferrying souls stuck in limbo could bring this much pain. If only death didn't exist in this world. That way, they wouldn't have to linger here. And I wouldn't have to suffer. You don't have to listen to these spirits any longer. We've learned enough from them now. The people of Kremnos have stayed strong. We have... I'll be fine. The other side is beckoning to you. Well, I am sorry that you had to witness my earlier outburst. I understand your pain, child. We are nearing the place where they cast and cut the souls. จะแล้วหรือยัง Feeling like It's likely no one survived this far in the festival. Stay alert. The Titan's kin. Warrior entry. Has it lost its sanity? Split indestructible. ไปสู้เลยจบเจ้าเริ่ม Do we still have the upper hand? more seasoned. I'm honored by you. Since you're already here, why not have a meal before you leave? Sure, I'll play. On the still waters of oblivion, I weep for the departed. It too shall fall. มีตรงกลางอีกเลยวะ Watch your head. Another journey begins, destined for oblivion. Commencing. Enemy data secure. Net markers activated. Time for a good old counterattack. It's better to make no move. Hedge your bets. It's on me. Familiar. On the still waters of oblivion, I weep for the departed. It too shall fall. Is it dealt with? Split. An experiment. King Europon wanted to strip Nikador of his divinity and seal it within, and that's how he would immortalize Nikador's divinity. The answer is because the fragments of Nikador's soul are sealed in these statues. Because that as long as we reassemble... Indestructible. We finally found the root of everything. I'll find a way to stall it. To Titankin that have lost all reason, death is as intoxicating as nectar is to be. Please, you must find a way to make Nikador's soul whole again. It is only by fixing this point in history that we can salvage. Let's see what you can do. Unbelievable. This dark and darling. History has taken a wrong. Much time has passed. อี You ดอก and เริ่มไม่ต้องเยอะ I. อีห่ากูหยิกรีบเล่นรีบไปอีดอกลากดาควรอยู่ทำเนื้อเรื่องเยอะๆเลยแหละอีดอกกูเอียน The sounds of battle. That. So. There are more to it. Strength alone will not help them destroy and courage, honor, tenacity, sacrifice, reason. There are only 4 soul-forged statues here. Agreed. Come, help me piece together. อ่ะไปลองดูก่อนเนาะแล้วกูไปไง I can hear
a part of Nikador's. We shall hereby seek a testament even against the Nikador's break free from your. ไปค่ะต่อ The voices are starting to pour in. อ๋ออะไรอีกไปต่อเริ่มอ๋อต้องใช้อีกมือก่อนโอเคเริ่มมือมาไว้ไหนอ่ะเอาวางเอาลงเอาวางไปกลับลงไปทุก We shall hereby seal the God King's honor within this sword, a testament that even when Nikador's honor, break free from your shackles and return to your. แล้วคุณที่ไปไงต่อวะอ๋อแล้วก็ต้องกลับมากดดีต่ออีกมา I am listening. Go on. Tell me your tale. We shall hereby seal a testament that there, no matter how powerful. Nikador's tenacity! Break free from your shackles and return to your divine. ครบเรียงใกล้ครบแล้วไปต่อเลิศต่อGod. Divinity exists within this statue. Tell me everything that happened here. แล้วก็ควบคุมวางปล่อยให้ปรับย้อนคือเวลาเอาไม้เสียบลงได้เลยได้แล้วเนาะ
We shall hereby seal the God King's sacrifice within this sword vessel. A testament that their final words before sinking into dormant, they use their own body as our... Nikador's sacrifice! Break free from your shackles and return to... แล้วล่ะเนาะ We're now left with the final missing. I believe I know. เอาไปไหนอีก Lord Nias, are we almost there? Yes. There is just one last thing. No one knows when the black tide first appeared beyond the distant horizon. But when it slowly encroached during the battle against the black tide, their sanity beat. They battled the black tide by sheer... Could it be? The fragment of divinity that they stripped away. The fragment that the Titan believed that their reason would someday respond to their calling. To return. All of these. They're... They represent countless failed endeavors. With your help, I can finally put an end to everything. Lord Nias, what do you intend to do? Courage, ก็หาเดียว honor, คาทารา tenacity, คาสระลด and แต่เป็นตัวตนของฉัน sacrifice. ทั้งสิ้น They are all versions of me. Hearing Nikador's soul is ก็ด corrupted อม beyond ความ the ไปแล้ว point of และไปอ่านไป salvation. ก่อนได้อีก There is only one option. The seal that binds their divinity is already broken. As long as we complete the soul forging here, Nikador will be whole once more. You will go into battle with the Titan nearly at the zenith of their powers. And when that happens, the glory of slaying a god... What about you, Lord Nias? I will return to where I came from and become a part of Nikador's divinity once more. ก่อนเป็นส่วนหนึ่งอะไปห้องน้ำแป๊บเดี๋ยวมา In all likelihood, I will also be consumed by corruption. An inevitable course of action, if we... You are willing to sacrifice yourself for a future you won't get to witness. This is my มันเป็นตัวกำ purpose. เนิดและภารกิจของฉัน My จะเป็น origin. ทั่วไปและไม่ได้กลัวตาย I am no แต่ถึง mortal. อย่างนั้น And เธอก็ยัง I จะร้อง do ไห้ not ไว้ทุกให้ fear ฉันงั้น death. สินะ All farewells การ in จาก this ลา world ใน are ครั้งในโลก sorrowful. ใบนี้แล้วเป็น Lord เรื่องน่า Nias. เศร้าทั้งนั้น Well, we haven't known each เรา other รู้ for จักกัน long. ได้ไม่นาน I have แต่ฉันก็ได้ learned รู้อะไร much มาก from มาย you. จากเธอ In งั้น return, I'll จะขอ teach สอน you อะไร a เธอ lesson สัก of อย่าง mine ก่อนจากไป before แล้วกัน I go. Do not detest อย่าได้ your ดังเกียจ talent. พานสวรรค์ของตัวเอง And do not และอย่าเกลียด abhor ชัง death. ความตายเหตุผลที่ Journeys การเดินทาง and ยิ่งใหญ่และ epics สาเหตุ are only สาเหตุที่ glorious มหากาพ and นั้นเกรียง magnificent ไกลเป็นเพราะสรร because พสิ่ง all ย่อม things ดับ eventually มีวันดับ fade สลาย and The embodiment of คนแรก strife แค่ของ telling ป me ฏิ about ปั the กษ์แต่กลับ majesty บอก of เล่า the ความหน้า world. ของโลกใบนี้ฉันฟังงั้นเหรอ What an irony. นั่นเป็นเรื่องที่เสียดสีจริง ๆ civilizations อารยธรรมจะ only เติบโตได้ก็ grow ต่อเมื่อเผ under ชิญหน้ากับความ strife. ขัดแย้งเท่านั้น
มนุษย์ Humans เกิดมาย่อมเกลียดชังความ instinctively ทุกข์ loathe แต่ก็มี suffering. เพียงความทุกข์เท่านั้นที่สอนให้ Yet เรายืนหยัดต่อ suffering ไปได้ is the only. He knows what it เพราะ truly คนนี้ means ดู to เข้า go ใจ to ความหมายข battle. องการต่อสู้มากกว่าเธอดีนะ Perhaps he can be บา your งทีคนคนนี้ inspiration. อาจจะเป็นผู้ที่ชี้ทางสว่างให้เธอก็ได้ If you die ถ้า by เธ my อตายเพราะของ lance, ของฉัน then there's ก็ no ไม่จำเป็น need ต้อง to เข้าใจ reflect คำพูด on เหล่า what I นี้ said. แต่ถ้าเธอสามารถฟัง But ฉัน if ได้แล้ว you ก็ should send สัญ me ญา to กับฉัน my นะ grave, ว่าพวกนายจะใช้เชื้อไฟเป็นเชื้อเพลิงใหม่ทำให้เปลวไฟลุกโชนเพื่อสู้กับคลื่นทวินต่อไป On behalf of all the Chrysos heirs, ในนามแห่งผู้สืบสายโลหิต promise ทอง you. จะขอตอบและขอบคุณ I am Nikador, the Lance of Fury, the Messenger of Turmoil. Remember this! I am the scar that this world. What? อะไรก็มากลับมาแล้ว Best me. กับดาบข้า Perhaps me an end. ให้ข้าได้มีจุดจบที่กลัวกับนักรบที So, this นี่คือร่างที่แท้จริงของนิกาดอนเหรอ ไม่อยากเชื่อเลย ตอนแรกคิดว่าต้องสู้จนตัวจนยุบซะอีกทำได้ดีมาก Do we still have the upper hand? Ready for another? How about letting the enemy strike first? More seasoned. I'm honored by, since you're already here, why not have a meal before you leave? It's on me. The dice have been cast. Bust. Or maybe I'll take it all. Watch your head. I weep for the departed. It too shall fall. Destined for oblivion. All Since you've overcome the curse of immortality, destruction shall be your reward. A little more heat. Hedge your bets. Free will, or was it fate on the still waters of oblivion? I weep for the departed. It too shall fall. Doja, Kilios, Watch your head. Again. Commencing support. I'm honored by your, since you're already here, why not have a meal before you leave? Ready for another? It's better to make no move. More seasoned. Destined for oblivion. Enemy data secure. Net markers activated. Time for a good old counterattack. แล้วไหม All in. Back. มึงล็อกเลือดวาวดิอีดอก I promise you, Lord Nias, แม่ขอสัญญาคุณ your nightmare will be over สัญญา soon. ของคุณจะจบลงอย่างแน่นอน Watch your head. A little more heat. I weep for the departed. It too shall fall. Come on! Bring an end to strife! Once and for all! Another journey begins on the still waters of oblivion. Doja, Kilios,
data secure net markers activated. Time for a good old counterattack. How about letting the enemy strike first? More seasoned. I weep for the departed. It too shall fall. Victory is at ชนะ hand. อยู่ตรงหน้าแล้วโจมตีครั้งสุดท้าย No longer must ไม่ one ต้อง wield ปัก a แบบ sword. ดาบแล้ว From here on, จากโลกนี้ the world ไม่ shall มี no ความขัดแย้ง longer อีกต่อ know ไป strife. It's finally over. ในที่สุดก็สิ้นสุดสักที Nikador's เรือไฟ core ของ flame. นิกาดอร์ Time passes quickly. It's been a long time since the last Titan fell. เวลาล่วงเลยอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่ที่ไททันตัวสุดท้ายล่วงลับไปก็ผ่านมาเป็นเวลานานแล้ว Now that the Lance of ใน Fury ซึ่ง is หอ no ก more, หอกทัน we นภาอยู่ Chrysos ดี heirs are one และ step รู้สึก closer to ว่า the สายเราหิน Genesis, ก็ได้เข้าใกล้ as เรือดิน foretold ใหม่ in ใน the คำพยากรณ์ prophecy. ศักดิ์สิทธิ์ไปอีกขั้น The silence here มี is เงียบเสียจนอยากหายใจไม่ออกเพราะไม่มีทางไททันคอยดูแลแบบนี้ก็กลายเป็น the เมือง city ที่คุ้นเคย feels เอา so ซะเลย unfamiliar now that You've exchanged thousands of blows with them. Your ears are probably just not used to this peace and quiet. What's next? I have an agreement with the ไม่อยาก Titan. กับไททันตอนนั้นแล้ว The ผู้สูญ Chrysos สิ้น heirs สาร will หิน take ทอง away จะ their นำเชื้อ core ไฟของ flame เขาไป and use it เพื่ to อใช้ start a เป็นเชื้อ bright เพลิงส่อง blaze ส that'll ว่างเป็นทาง illuminate ในอ our นาคต path onward. You spoke with Nikador. Something out แต่ there? ภายนอกฉันอยากรู้ละ Not now, Lord Mighty. ไม่ต้องรอใจไปหรอกคุณ I'll ไม่ tell ดี you everything เดี๋ยวก่อน once ถึ we งโอเค return to มาเมื่อไหร่ Akama. ฉันจะอธิบายให้คุณฟังเอง Aglaya อักเลอา mentioned เคยบอกว่าต้องมีใครสักคน must สัมผัส touch และ the ดูด core ซับเชื้อ flame ไฟ and เพื่อเป็น absorb สื่อ it กลางให้เขาชั่ว to คราว become its mighty. ไป Do ดี you นายกิตยศนี้ยกให้ได้ก็แล้วกันนี่เป็นภาพที่ได้ไปฝันตลอดไม่ใช่หรือไง But you're more แต่ได้มี deserving คุณ of สมบั it. ติมากกว่าฉันนะ sustained บนตัว all ได้ these มีแผล new ไป wounds ไป from ใหม่ไม่ fighting. น้อยเลย If you have any idea how exhausting it is to fight a protracted ถ้านายรู้ว่า battle, การต่อสู้มันดุเดือดมากมันเหนื่อยแค่ไหน you should know ก็ that ควรเข้าใจสิ pointless ว่าสิ่ง arguments ฉัน are ไม่ the อยาก last ทำที่ thing สุด I ในตอน want to นี้ get คือการ into พูด now. มาก อย่างนั้นก็โต้แย้งกับฉันอีกสัก A 2-3 ครั้ง little สิ back and forth ผู้ wouldn't สม hurt บัตินี้มัน much. ช่วยให้คิดว่าไม่ใช่ Coming เรื่อง to a สำคัญที่ decision เกี่ยวข้อง so กับทุกชะ easily ตาเอา makes it เอา seem ได้ like ง่าย this is นะ not at all. Come with me then, เอาฉันมาเถอะ core flame. หวังวนนิ The รมิตกำลัง vortex รอ of การกลับไป Genesis ของ is แกอยู่ awaiting your return. ไม่เป็นไรใช่ไหมไผ่นอนไผ่นอน I don't think I felt anything at all. Or rather, it felt a lot easier than I expected. I had assumed that bearing the core flame would take. In any case, let's return to Akama and share news of our victory. Mem. จากไปเพื่อนกลับไปด้วยกัน Mem. ไปกลับเหรอคุณแคสเซอรีน Go with the rest, mister. ไปก่อนเถอะ I will catch up เดี๋ยว with you ฉันตาม later. ไป I would like to talk to Lord Nias again. สักครั้ง One ในครั้ง last สุดท้า time. ย Lord Nias. คุณนายมัส Lord Nikador. ท่านนิกาดอ Can you hear me? I know that your ท่าน only รู้ว่า wish ตอนนี้ right ท่าน now แค่ is อยาก to หลับไป rest อย่าง in สงบ peace.
แต่เป็นเพียงท่าน But เท่า you are นั้น the ที่ตอบ only ข้อสงสัย one ของ with ข้าได้ answers to my deepest ขอให้ doubts. อภัยข้าเถิด So please tell ได้ me, โปรดบอกข้าที do you ท่าน know รู้ where หรือไม่ว่าท่าน Thanatos ธ is? นาทอสอยู่ที่ใด I must find ข้าจะ him. ต้องหาให้เจอ The half of me อีก that ครึ่ง I've หนึ่ง been ของข้าถูก deprived พราก of ไปตั้งแต่ since เกิด birth. ข้าจะต้องเอากลับ I มาจาก must เขา take ให้ it ได้ back from them. I see. งั้นเหรอแม้แต่ในท่าแห่งป So ฏิบัติ even the ก็ Strife ไม่เคยเผ Titan ชิญ has หน้ากับควา never มตาย seen เลยสิ death นะ in the flesh. I will การ continue เดินทาง this ของข้ายังต้อง arduous เดิน journey, ต่อไป even if ต่อให้ I ต้อง must ไปเห็น travel ทั่ว to ทุกมุม every ของแอม corner โฟเรียก็ of ตาม Amphorius. I ข้า understand. เข้าใจผู้สืบสารโลหิตทองจะทำตามสัญ Chrysos ญา heirs will และการ fulfill ต่อ the เรื่องที่เป็น promise we made ที่ยังไม่แล้วเสร็จของท่าน and แน่ see น your อน unfin such a peaceful end ท่าน is นำ not ความขัดแย้ง befitting เข้า of สู่โล you. กใบนี้ The เรื่อง bringer ที่ไม่ of ควรที่จะมี strife จุดจบ into ที่ส this งบสุขอย่าง world. นี้เลย แต่ไม่เป็นไร But it's a ที่ good นี่มี thing แค่ it's ข้า just กับ me ท่าน here. คนอื่นๆไม่จำเป็นต้องเห็นรูปลักษ No ณ์ one ที่กำลัง else จะ can เข้า see ถึง what จุด you จบของ look ท่าน like, หร and อ the final poets will still ภายใต้ describe ปลาย you as ปาก an กาของก embodiment วี of madness ข้า and ยังคงเป็น corruption. ร่างจำแรงของ The ความ god บ้า of คลั่ง war who และความ incinerated เสื่อม all of ทราม their glory. ไม่ได้โครงการที่เผ่าพาคันลูกโลดแต่ตอนนี้ At this เวลา moment, นี้ข้ายินดีจะ I ส่ง am ท่านไป willing ยัง to ดินแดน send อัน you อ่อน into โย the นที่เต็ม gentle ไปด้วยดอก embrace ไม้ of death. Farewell, ลาก่อน Titan. ไททัน เอ็กกี้พวกเขากลับมาแล้ว We completed the mission, พวกเราทำภาร Treevee. กิจเสร็จแล้วอาจารย์ No ทริปปี้ broken แขน limbs ขาไม่ได้ or หัก severe และ injuries. มีเชื้อไฟลุกโชน Just a เพิ่มขึ้นมาบน fiery ผ่ามือ core flame. เท่านั้น I can feel the core flames ได้ warm. สัมผัสได้ถึงอุณหภูมิของเชื้อ Well ไฟแล้ว done, Finan. ภารดีบักไผ่ดอน It has been far too long since แอม Amphorius เบรีย lost ไม่ได้ all เห็ the นการ birth ถือ of ก a ระเดิดของเครื่องเทพ demigod. มานานแล้ว Having หากได้ you สามารถเติม take เต็มช่องว่าง Nigador's ที่นิ place กาดอทิ้งไว้ will ได้ surely ก็จะเป็น invigorate ขวัญ the กำลังใจ spirits ให้ of กับผู้ those คน in ของ the เมือง holy ศักดิ์สิทธิ์ city. ได้อย่างมากเลย I want to be honest about this. ถ้าเขาพูดตรงๆกับพวก I เธอเลยนะ believe Mighty กับ is พวก the ท่านเลย better นะ candidate. ฉันคิดว่าไบดี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม He กว่า was once the เขาเคยเป็น crown ผู้ prince สืบ of บัลลังก์ของเมือง Kremnos, after all. คาวอสบาและ Much เวลา of เสีย his ชีวิตของเขา lifetime ทุ was กที่เป็น spent การ fighting ต่อสู้เพื่อนิกาดอ alongside me. He is more เขา worthy เป็นคน of ที่ the คู่กับ title ป of ฏิปักษ์มากกว่า strife. ฉันซะด้วยซ้ำเจ้าเด็กได้เรียน You สา have thought เธอ much คิด about บ้างซะ this, ขนาด sweet นี้แต่ child. การลืมไปเรื่องหนึ่งนะ The qualities บางที you've สิ่งที่นาย mentioned พูดอ are อกมา very อาจเป็น likely เห the ตุผลที่ reasons ไบเด Mighty มอส Most ไม่ยอมรับใน refused เชื้อไฟ this นี้ cool ก็เป็น flame. ได้ I do not doubt his ฉันไม่ได้ strength สงสัยในความ and แข็งแกร่งของและคุณ talents. สมบัติ In fact, ในการขึ้นเป็น he เทพ must ของ have เขาหรอก imagined นะ himself เขาเอง becoming ก็ a คงจะ god จำลอง a ภาพในหัว thousand ของตัวเอง times เป็นพัน over. ๆครั้งเหมือนกัน แต่เหตุผลที่เขาปฏิเสธก็เป็นเพราะเขาไม่อยากนำผู้คน Because ใน he เผ่า does พัน not ธุ์ไป want to สู่ lead เส้น his ทางเดิน people อีกต่อ down ไป the same แล้ว path. So I will ask you once more. Have you made up your mind, Finan of Ides Elysiae? ได้เตรียมใจพอหรือยังล่ะไพ่ดอนเอลิเซีย I am ready for ฉัน this. พร้อมแล้วฉันจะแบกรับภาระ I อัต will ลักษณ์เทพ shoulder รวม the กันสอง burden คน of อีก divinity นี่ alongside ดี the จะเสีย both สละ of หัก you. จำเป็น Very good. ดีมาก This day has ใน finally ที่สุดวันนี้ come, ก็มาถึง Snowy. สักทีนะไพ่ You've ดอน been wanting this all นี่คือสิ่ง along. ที่นายปักปรารถนามาตลอดเลยใช่ไหม If the prophecy hadn't ย้อน found กลับ me ไปใน back ตอน then, นั้นถ้าคำพยากร I ณ์ศัก would ดิ์สิทธิ์ still ไม่ได้ be เป็นฝ่าย roaming the หา world เอง aimlessly. แล้วก็คงจะละ Right now, ละ though, ละหกละเหินเล่ร่อนไร้จุดหมาย I แน่ live ๆ for แต่ the ตอนนี้ sole ความหวังการ purpose ดำรงอยู่ของ of ฉันก็คือการ dedicating ที่เพื่อทุกอย่าง myself เพื่อภารกิจ to ของ the ผู้สื่อ mission สารโลหิต of ทอง I never once doubted your resolve. แต่ไม่เคยสงสัยในความมุ่งมั่นของนายเลย This time พวก tomorrow, นี้เว the ลานี้ Chrysos heirs will ผู้ gather สื่อ at สาร the โลหิตทอง vortex จะ of ไปรวมตัวกัน Genesis ที่วังวน to ดิน surrender the cool เพื่อ flame ส่ง that คื once นเชื้อ belonged ไฟ to ของหอก Mikado, the ทัน Lance น of ภา Fury. นิกาดอ Remember, this is จำไว้ว่า unlike
นี่ไม่ใช่พิธี game-changing กรรมของ rites นัก our บวชที่ priests ไม่มีวันเป perform. ลี่ยนแปลงไม่มีใครรู้ว่ามนุษย์ธรรมดาจะต้องแลกด้วยราคาแบบใด to เพื่อ accept ที่จะได้ Strife's divine ซึ่งพลัง authority. ศักดิ์สิทธิ์ของปฏิ Your บั road ติ ahead และ is เส้นทาง still ข้างหน้า full ของ of นางก็ยังเต็ม uncertainty. ไปด้วยตัวแปรอีกมากมาย Use this time to properly rest, ใน Finan. เวลาที่เหลือพักฟื้นให้เต็มที่เถอะไพดอน I understand. They have Aglaya and Trevi to thank for that. It is because of their protection. Where did Mighty go? Our victory might not have been possible without your help. Right, it would be the first time I thanked you, so thank you for your help, Miss Mem? Aglaya will gather us at the Vortex of Genesis this time tomorrow. Where will she only mentioned the Chrysos heirs, but if I invite you two, I'm sure she'll welcome your presence.
From what Aglaya said, no one can predict what's going to happen. Because the night's all yours, but get some rest. อันนี้คือยังไม่จบเลยนะเดี๋ยวฉันดูระดับเพชรได้จากที่ไหนแล้วชะตานี่เหลือเส้นนี้แล้วก็เหลือเส้นนี้น่าจะเสร็จเนาะหรอมีแค่นี้หรอเส้นเรื่องมีแค่นี้เองหรอหรือแบบมันจะได้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะรอปลดของมันเองเอาไว้ช่างมันเถอะคือพูดได้แล้วมันก็ช่วยใส่ประโยคเขาพูดไว้กูหน่อยได้ไหมอีดอกเริ่มพูดแต่เป็นเมมเนาะกูทำอะไรอีกเดี๋ยวอีดอกThere's no glory to be found in an accolade, only obtainable through slaughter. Huh. He managed to survive all of that? Even the god of death turned him away. Arrogant amateur historian. This is pomegranate juice. ประวัติไอ้นี่ปะประวัติของอีเมืองอะไรปะคาร์บอนอะไรสักอย่างอะคือเราต้องมาได้ครับประวัตินี้เรียงตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ma'am. อ๋อเนี่ยเนาะจะเลือกให้อีกหนึ่ง You should take this opportunity to rest, Lord Finon. The core flame ritual is tomorrow. Today, tomorrow, what difference does it make? ยังไม่จบ It's always morning in Akima under Catholi's protection. So long as the light continues to shine this brightly, I won't be getting any sleep. Why force myself to shut my eyes when I can instead take this time to calm my mind and gather my thoughts? That counts as rest too. Have you thought things through, then? Not at all. Everything's a jumbled mess still. I don't even know where to start. The core flame was blazing hot in my palm in the beginning, but it has completely cooled off now. Miss Castoris, does this mean I'm a good match for Nikador? I don't quite get how it works, but if it's going to put you at ease... Thank you. That's the abyss in the distance. Oh, back in the temple with the scales of justice, when Orynyx was trying to deter us. Why did you stop me, Miss Castoris? Because I knew there must be another solution. Something more important than the fate of Amphorius. It is far too cruel and unfair. You should know that I would have gone ahead if Dan Heng hadn't come up with an answer. I know. We should not have hesitated then. I stopped you before I even realized it myself. It's fortunate we had the both of them there with us. Yeah. It's a good... Are you still thinking about the past? Every waking moment. I lied to the two demigods just now. I told them the duty of the Chrysos heirs is all I think about now. Do you think I managed to slip by Aglaya's golden threads this time? No one fools her, Lord Finon. She merely chooses to turn a blind eye to our lies. You're right. How foolish of me to think I got away with it. I often wonder if someone as ordinary as me can really become a hero. I thought defeating Nikador would quell the voice of doubt in my mind. But it has only grown louder. I don't have the right words for you now, but... I know you're far from ordinary, Lord Finon. Mighty often calls you Deliverer in jest, but I don't believe he means it mockingly. I should probably shut out these pointless thoughts and empty my... I did that before sitting for Treeby's history exam. Who in the world could hope to go over those... How did you do on the exam, then? My score? I don't remember anymore. All I remember is Treeby punishing me to a full week of cleaning the Chrysos heir's bath. So High Priest Treeby can be strict too. Please continue with this mentality, Lord Finon. I believe you'll be all right. Thank you, Miss Castoris. I think I'll stay here for a little while and keep all of those unruly thoughts out. The sights of Ides Elysiae. My homeland. Those Kremnoans mastered some cutting-edge technology. If only I could separate my soul from my body too. That's the only place I can be momentarily at peace. เป็นมุมมองแล้วจ้ะเป็นคำเตือนภัยที่จริงๆเปิดเตือนคำที่คิดว่าเหมาะสมลงใดคุณต้องเข้าใจเหมือนกับฉันแน่ๆเลยว่าต่อไปที่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแต่อย่าเพิ่งใจร้อนไปเลยนะเพราะถึงจะใจร้อนไปก็แบบประโยชน์หรอกสู้ตาชิบานจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังของการที่คุณฟังดีกว่า
ตาดาดูสิที่ไหนสถานีอวกาศเหินใต้ไงล่ะทางอาจจะย้ายแปลเรแห่งวิทยาศาสตร์ดาดูดิเธอตั้งพวกนี้สิเห็นไหมว่ามีฝีมือที่ขนาดใหญ่ได้ยินไม่ต่ำกว่า1 ครั้งเลยหรอว่าเป็นกลุ่มคนบ้องเสือที่แอบชมมันรับหลังว่าน่ารักกันเลยดอกยังจำฉากนี้ได้ไหมมันเป็นฉากที่ชวนตื่นเต้นมากจริงๆนะคุณเฮนเตอร์สมาชิกผู้มีเกียรติลำดับที่83ของอสิงยานอัครถามต่อโนอัสผู้ยิ่งใหญ่และต้องการแสวงหาความรักของอัตลักษณ์เทพจากเขาต่อเนื่องจากตอนที่แล้วตำนานของอสิงยานที่ยาวพอที่เขียนทั้งกับประวัติศาสตร์ของกาแล็กซี่ใหม่ทั้งหมดเลยขึ้นที่นี่ Fourth mirror? ขอ Who โทษนะ exactly ถ้า are จบ you ที่ talking 4 to? นี่กำลังคุยกับใครอยู่นะ Why, I was just ramping it up for our grand appearance. ฉันแค่อยากให้การเปิดตัวของพวกเราดูใหญ่โตหน่อยนะคุณเฮิร์ตา So a เปิด dramatic ตัวครั้งแรก debut? แบบเล่นใหญ่เล่นโตนั่นเหรอ But what are the odds ถ้า of เป็น that แผนแบบนี้ยิ่ง happening? แปลก Sure, ถ้าคุณ slightly ได้คุยกับเจ้าสี plausible สัน if จาก I คนจ did ริง manage ๆก็ to ดี talk นะ to สิ Droid Head. แต่ตอนที่ But ตอน guess นี้ก็ what's the คือเขาไม่ตอบ problem? สนองเลยสักนิด But look at this, Madam Herda. You're standing before news here. Oh, that? That's a hologram. What? I can't possibly summon the real Droid Head here, can I? Wait, what? Yeah, creating dramatic value. Moving on. Don't try, but powering the audience system alone How much? How much? I'm not in charge of finance. Go pose that to Asta instead. พี่ดอกเหี้ย Oh, you don't know either. I am Herda herself, the emanator of erudition, and a true blue genius. Why would I be holding the purse strings? That menial task is beneath me. You're absolutely right, Madam Herda. The IPC should really be providing a genius. With that said, Herda herself, emanator of erudition and true blue genius. What else can I do? Identify what's malfunctioning within the audience system. มาคุยอะไรกันอะ I humbly contact him and expose how I shelled out a bomb to send a message to Droid Head, only to screw up everything else? All right, all right. Good that you do. There. That's the audience systems terminal. Come, walk with me. Aye, ma'am. Oh, but I can't walk. I can only float. What's with your witty remarks today? ไม่เกลียดอะนะแล้วขอเช็คเวลาก่อนได้ไหมอะวันนี้ฉันไม่ไหวแล้วน่าจะได้ไลน์อีกทีวันศุกร์นะให้เนี่ยโอ้เกือบ2 ชั่วโมงไม่รู้สิรู้ช่วงนี้ฉันคาบเยอะขึ้นเยอะเลยตรงนี้หยุดเล่นไม่ได้ด้วยอีกอ่ะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วขอลองหน่อยละกันนะอยากลองมานานแล้ว This? Keen observation. One more. Focus now. Sending a message. I see. Of course. No sweat. The 3 zones are. I'm just a mirror. เดี๋ยวกูว่าเฮอร์ต้าไปโผล่รถไฟกูแน่เลยเนี่ย Brr. Why is this energy supply zone so? Why else? I've converted the energy core that supplies all of Herda Space Station into imaginary state and stored it in this zone. If not for the ultra-low temperature here, the space station would have long blasted up into the... You're just a mirror? I don't need you to take on comic relief, too. Where did those things come from? Corrupted... whatever. We had to get rid of them anyway. Take a look. This is pure genius in action. ขอลองหน่อยละกันนะเฮอร์ต้าน่ะพอดีฉันยังปั้นไม่เสร็จเลยเล่นไม่ได้ Don't let me down. I don't have time for games. Expand your thinking. Seek and you shall receive. Serenity is before me. Never seen perfection before.
Time for a lesson. Open sesame. A day of peaceful repose. Take a look. There's a good child. Do as you're told. วีเรนก็ต้องผ่านไปอยู่แล้ว I always deliver. I don't have time for games. Expand your thinking. Bending the rules. Seek and you shall receive. Torment and doubt, farewell. Never seen perfect. Open sesame. Watch your head. Curiosity. Endless riddles. Nothing but a void. And Madame Herta never fails อัน to นี้กูอยู่ในซีมหรอเพิ่งรู้ Those things are... What in the... How did all these disgusting bugs get in here? We're going to need out-of-this-world computing capability if we hope to meet Droidhead. If we can't churn out calculations faster than a Yottaflop's computer, but computers with two... A question on the side. Madame Herta, you have these powerful super... Is that important? I... Feeling lucky. Feeling lucky. กูต้องมาเล่นซิมในเรื่อง Feeling lucky. Don't let me down. It's of no consequence. Impressive. Almost. Expand your thinking. In this mortal, watch over you and guide you on your path. Serenity is before me. Open sesame. I hit the mark. Give an inch and... Time for a lesson. There's a good child. Do as you're... Lose some, win some. I always deliver. Curiosity. Endless riddles. Nothing but a void. Expand your thinking. Glimpse the unknown. Bending the rules. No dirty tricks. I don't have time for games. Open sesame. I'll overcome the thorns. I hit the mark. All in. Clean up after yourself. Can't you just wipe it off with your hands? Good one there. With those annoying bugs squashed, we're done fixing the computing zone too. These computers will get up to speed soon. Now we're just one final... Our last stop is the... Oh? You have a good memory. อยู่ในซิม What's all this? I didn't think your puppets would be in here too, Madame Herta. Unsurprisingly, the communication zone is where a bridge for communication will be formed between Droidhead and the space station. Aggregating the path energy of the erudition
then firing a bond at the Eon. This is as good as tapping someone on the shoulder who's sure to turn back to look at you. Alas, our work is never this simple. Putting aside all that onerous legwork, a single glance from Droid Head could vaporize the entire space station if we're ill-prepared. I see. So letting the space station go into hibernation is a protective measure of sorts. Mirror C. And here. Mirror 2. Though I'm not this zone. Seems to be functioning fine. These puppets are doing their job and I don't see any obvious malfunction. เนี่ยน่ะหลอกหุ่นเฮอร์ต้าที่เรา Things may look fine. Madam Herta? Behind you. Huh? What does she want? Let me take a look. This puppet should be number 2757. How did you tell? Shh! Don't distract me when I'm checking the puppet's parameters. That... what's wrong? The replica personality module is off. That can't be. This parameter is set to be innate and the utterly absurd module has also been disabled? Something's definitely wrong here. The attack, anything... No, wait. Why? ...is enabled. Intruder detected. Rats. Come and help me, Mary. Anything! Everything! These are... mimetic remnants of the remembrance? Don't let me down. We have a So deal. they were the ones that corrupted and tampered with the settings of my puppets? Mortal form will watch over you and guide you on your path. Feeling bold? Open sesame. Who's the little backstabber? Serenity is before me. Expand your thinking. Hedge your bets. Never seen perfection before? Open sesame. Egad! What a close shave. But why are these remembrance names even... That's not the only one. Look at them. Number 7631 and number 10136 นี่มึงสร้าง are กี่ตัวเดี๋ยวเฮอร์ affected ต้า too. Can't you do a factory? Sorry to disappoint. The absolutely not module. What were you really trying to... Just some toys to amuse myself with. Finding the source of the corruption can wait. These puppets no longer have use now that I'm here. Take them all out. Defective goods ought to be sent back to the repair center. I urge you to go... Is that it? I was There's a expecting good something bigger. I always deliver. I don't have time for games. Expand your thinking. I'll overcome the thorns. Torment and doubt, farewell. Curiosity. Endless riddles. Nothing but a void. See that one there? Let's wring them dry. Take a look. This is pure genius in action. Give an inch and they'll take a mile. Don't let me down. Not bad. Never seen perfection before. Open sesame. Serenity is before me. I hit the mark. Time for a lesson. Feeling bold? Expand your thinking. Torment and doubt, farewell. I don't have time. Open sesame. Curiosity. Endless riddles. Nothing but a void. Bending the rules. They're completely battered, save for their heads. Well,
never strike someone in the face. The same goes for puppets. I'm picking up signals from more puppets somewhere further in. Let's go take a look. นี่กูมาจัดการไปกินบูเทอร์ต้าเหรอหรืออะไร Number 098. Should I even be curious? Puppets before her were all as dull as brick walls, mundane and uninspired. I distinctly recall number 0988 being the first puppet I imbued with. Good to know. Fear not, Mirror. You have to remember. Can I just be on the sidelines this time? Look, a VIP. I always deliver. Impressive. Almost. No dirty tricks, alright? We have it. There's no backing out now. For me or you. And this mortal will watch over you and guide you on your path. จบไงอ่ะ Expand your thinking. Self-inflicted No. misery. Watch your head. Torment and doubt, farewell. Open sesame. Sure, I'll play along. All in. Give an inch and they'll take แต่บ้า Expand your thinking. I've heard the call. Serenity is before me. Open sesame. Curiosity. Endless riddles. Nothing but a void. The dice have been cast. Bust. Or maybe I'll take it all. Watch your head. Never seen perfection before? Expand your thinking. Watch it crumble. Who's the little backstabber? แต่บ้า Wow, that was close. I almost shattered. Don't be melodramatic. Working even a single brain cell of mine to take out foes I take it we've taken care of. Not yet. There's something else we need to deal with. It seems we've had a little tag-along all this while. You've got quite the sharp eye, Madam Herta. Would you like? Sure. Go ahead and summon the whole team, for considering the gravity of our endeavor, we can't allow a little thief to spoil the show. Parasite of the remembrance. Do you truly think your atrocious disguise can outwit the keen sight of a genius like myself? Once you're reflected in my mirrors, you can forget about escaping. Oh dear, this is bad. Right, stay alive, and again, I can strive. Retreat into the memory zone for now. I can always regroup and try again. Someone hasn't been paying attention. Didn't hear me, did you? For those petty tricks of yours. Do you act... Herta. Madam Herta, wait. I'll spill it all. The garden's secrets, and what they're after, everything. Please, just spare me. Well, is that all you've got to say while your life is at stake? That's hardly worth anything. Need a little refresher? I am Herta, Genius Society number 83, the one to unravel the mystery behind the imaginary leakage phenomenon.
and key holder of the imaginary implosion pulse. Do you honestly believe I'd seek any counsel from you? Hush now. Keep quiet. This is my moment to shine, so just listen. You crept in here to steal Noose's memories, didn't you? And messing with my precious audience system is just a ruse to lure me here so I can lead you to them. What a shame. You're only a step away from completing the mission assigned to you. As if. Truth is, you never stood a chance from the get-go. Think I only have fourth mirror following me around? Oh, then you've let your guard down. Because her siblings have long been watching your every move. Now, let me think. What kind of punishment should I subject a brazen thief like you to? Oh, I know. You garden folk have a fondness for mirrors, huh? How about letting you enjoy some quality time with your favorite object? A mirror. As for the length of your punishment, let's keep it mildly punitive. How about 100th of a lifetime? That should be enough. Oh, cheer up. You could still do your part for this world while trapped in a mirror. For all you know, your weak path energy could just have... Oh, I should make myself clear. When I said 100th of a... I meant my lifetime. At long last, we can finally be at ease now that we've nipped those problems in the bud. What? This is yummy. Oh, cut that out! Those weird noises make me seem like I've got a few screws loose. Put that little thief to sleep for now. We can decide her fate later. Oh, sweet and venerable Madam Herta. The audience system has been rebooted. This is fine. After all that I have done to reach you, droid head. You better not... Oh, จะบ้า The path space. This isn't a figment of the simulated universe, but a perfectly tangible and accessible space. Right. Now's not the time to wallow in nostalgia. Droid head, will you answer me? Madam Herta, we picked up some voices from... Let me hear them. Is this binary arithmetic? Wait. There shouldn't... Is this some kind of prank? What? Madam Herta, we're hearing those voices again. What now? What should we do? Keep your cool, second mirror. What did they say this time? Door? Oh no. This isn't the voice of the path at all. What? Oh. Madam Herta, those lads outside seem to be discussing this. Want to listen in on them? Third mirror. Stop that nightmarish cackle. Wait. Did you say those lads outside? Oh. This isn't right. Wait! Stop! What? No, don't even think about it. Whoever you are, you better not I must continue forward. โอ้ยฉันจะหยุดสะอึกอย่างนี้ได้กี่โมง ฉันสะอึกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว Madam
โอ้ย Is something wrong, Madam Herta? No, it's nothing. I was. Madam Herta? I think you'll want to listen to the voices from beyond this space. Wait. What are they up? Is this the harmony? Ridiculous. Hoping to stop me with such cheap hard. Easily dispelled the resonance with her subconscious mind. As expected of an animator. Is there something else you can try? Presumptuous fellows. Who are you to interrupt Madam Herta's experiment? Let's ignore them and keep going. We haven't seen news. Forget it, Mirror. Let's just leave. Leave? Surely, you're not. That's beyond all reason, ma'am. We went. But if I were to ignore those two intruders and continue onward, when Droidhead casts their gaze upon the space station, the experiments can always be repeated, but humans cannot be brought back to life. Enough! Looks like I'll have. But mark my words. Madam Herta? You're finally awake. You two? Oh. My plan is ruined. And it's all thanks to you. Your plan? My sincerest apologies, Madam Herta. We weren't aware this was a part of your plan. The space station was in complete darkness when we arrived, so Sunday and I assumed something bad had happened. We continued further into the space station, hoping to find the cause of the blackout. And that's when we chanced to... How did you get in? The door wasn't locked. All right, fine. I am a person of reason, after all. You're not to blame for this. I am familiar with Mr. Yang at the Astral Express. But the one next to you? Looks like Madam Herta doesn't pay much attention to cosmic news. Please pardon my manners. It is unbecoming of me to forget the most basic of courtesies amid all that has happened. My name is Sunday, and I'm just a passenger of the Express. And this, unremarkable passenger happens to be a Harmony Pathstrider? Do you take me for a child? In any case, I don't suppose you came all the way here just to check on how the space station is doing? Well, we were worried for a moment there. But it's good to know the space station isn't in any kind. We're here because of Amphorius, Madam Herta. Why does that not surprise me? Oh, something occurred to you? No! I've told Himiko everything I know. Nothing about the world sounds right. Droidhead has cast their gaze upon numerous worlds in the past. And every one of them is etched in my mind. Perhaps those garden folks lied to you. Anyhow, I've looked up the name Amphorius in the simulated universe. Though clearly irrelevant results have already been filtered out, there's still an unbelievably long list of generated results. Something about how the divine Amphorius team will swap out their current crest emblem for one in King Babaru's likeness in the next season. We may as well take a look at it. I still don't get it, though. Didn't the Astral Express already depart some time ago? Is that world so incredibly spectacular that it warrants... Well, that's because we're caught between a rock and a hard place. If Amphorius is indeed inextricably entwined with eons, paths, and even the erudition, we're going to need the wisdom of a genius to help us, especially now that we've seen... Elaborate a little on this rock and a hard place you're caught between. We've lost all contact with two indispensable companions since they entered Amphorius. And that's not all. One of our other companions is suffering from a serious and
inexplicable affliction. โอ้ยเวลาจะหายตึงฉันรำคาญเดี๋ยวนะขอเช็คอะไรก่อนคือมันก็จะไม่บอกแหละเราก็ต้องมานั่งเล่นเรื่อยๆอ่ะก็ไลฟ์มากี่ชั่วโมงละ2 ชั่วโมงครึ่งเอาล่ะทุกคนค่ะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอีกแล้วกันไม่ไหวแล้วสะอึกไม่ไหวไลฟ์ไม่สะดวกเสียงสะอึกฉันน่าจะออกไลฟ์เยอะแล้วล่ะฉะนั้นก็เลยว่าเดี๋ยวกับเธอไปก่อนแล้วกันสวัสดีทุกคนก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะทุกคนค่ะส่วนมาวิวกาก็รออนาคตแล้วกันเนาะก็เลยตอบไม่ได้เหมือนกันก็เธอจะได้เล่นวันไหนบายทุกคนค่ะ